Akiaria hindi ya kuruguria tabarira yo thukuru-ini wa muthingi wa Moipei, gavana wa Kajiado Joseph Olelenku niugite ni uhoro wa kieha kuna Makiria ma Arutwo a nathari 7,000 makiremwo ni guthii thukuru ni undu wa wagi wa irio undumwe na guthiaga thabari ndaya magithii thukuru undu uria ukoretwo umagumiire Makiria. Na nitoe tu hakikisho kwa wazazi kwamba hii program tutasustain. Hatuwezi anza mwezi huu alafu mwezi ujao tuseme hiyo haiwezekani. Na kwa hivyo hata kama ile lengo tunaiweka ni kwamba katika bajeti wa miaka 2018-19 ambayo inaanza Julai, tunataka hata kuimarisha kuhakikisha kwamba imefana zaidi. Na kwa hivyo hiyo tutaendelea nayo. Ari njira ya kuguciriria Arutwo aingi kwambiriria mathomo mao, thirikari ya kaunti yo riu ni heanite ciringi mirioni 20 iria ikurumirira tabarira ya kuheana ucuru o muthenya kuri Arutwo acio a nathari. Magikenerera itacukia riu aciari a Arutwo acio ni macokeirie thirikari ya kaunti yo ngatho makiuga riu Arutwo acio ni marihotaga gwikirira kio mathomo-ini mao. Wakati huu ni wakati wa kiangazi. Watoto wetu nyumbani wanaumia sana. Olelenku niongereire kuga ni ehotorete gutigirira mathomo ni magacirithio na njira iria yagirire kaunti yo kuona Arutwo acio nio atongoria a rucio. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.